ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะโอเควันนี้เราจะมาเล่นทำไมต้องรอเรือรอลิงสิเราจะมาเล่นฮอกวอตส์กันต่อเนี่ยโมจะเก็บห้องอันนี้อะไรอ่ะเอาอีกแล้วเหรอวาร์ปได้ไหมวาร์ปอะจะใหญ่อะไรนักหนาเนี่ยแผนที่นี่ก็ใหญ่มากจะใหญ่วุ่นวายคนเล่นเนี่ยจะช็อกอยู่แล้วเนี่ยหาทางไปไม่เจอไปค่ะOff on another adventure, are we? ตกใจเลยอะอาจารย์หนูมาแล้วลืมวิธีไล่เวทแล้วเนี่ยทำยังไงนะคะการไล่เวทชิว I should come back to this another time. เอาล่ะฉันต้องไปเรียนไฟล์อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราจะไปเรียนที่ไหนเนี่ยต้องอันนี้สิ Perhaps I'll come back to this. ใช่ไหมต้องอันนี้สิวิ่งผิดทางแล้วเดี๋ยวมันก็จะใหญ่โตมโหฬารทึกลงอีกอ่ะจะใหญ่โตอะไรกันขนาดไหนเนี่ยแล้วก็ฉันจะวิ่งถึงโอ้ยทำไมไม่ใช่โรงเรียนเวทมนต์นี่วันหนึ่งน่าจะไม่ทันอ่ะน่าจะเรียนไม่ทันอ่ะเพราะห้องไกลมากวันหนึ่งนี้น่าจะไม่ทันแน่นอนถ้าไม่มีเวทมนต์เนี่ยสวัสดีค่ะ I'm here about the new spell you wanted to teach me, Professor. Good. Professor Fig indicated a certain urgency to you completing your defensive magic assignments. As such, you are to learn Incendio, the fire-making Incendio spell, handy for lighting นี่เหรอ torches, ที่เขาบอกเราต้องเรียน burning ไฟ away เมจิก spider ก่อน webs, and, when necessary, สวัสดีคุณณัฐพล defending นะ against those who would wish to do us harm. Sounds versatile. Quite. But before we get started, I'd like you to complete a few tasks. Like- You may be surprised by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, come and see me. Then we shall begin working on Incendio. You know where to find me once you've finished. Seems crossed ones isn't as secret as it's believed to be. ต้องไปทำเควสอื่นก่อนอีกจะร้องไห้อันนี้ก่อนนะ โอ้โหไกลมาก
ฉันจะวาร์ปไปไงเนี่ยกดวาร์ปกดอะไรอะเนี่ยที่วาร์ปเนี่ยโอ้โหวิ่งเท้าอีกวิ่งเท้าอีกคุณณัฐพลบอกย้ายห้องทีวิ่งตาเหลือกเรื่องจริงเรียนไม่ทันนะถ้าไม่มีของแบบเหมือนเฮอร์ไมโอนี่อะที่เขามีของวิเศษที่ทำให้เขาเข้าห้องเรียนแล้วเรียนได้เยอะอะทำให้เขาได้เรียนหลายๆถ้าเรื่องจริงนี่คือถ้ามันไม่ใช่โรงเรียนเวทมนต์เนี่ยคิดสภาพดิเพื่อนๆวิ่งข้ามแบบโอ้โหเหมือนแข่งกีฬาเลยอะไกลมากเป็นพ่อมดแม่มดก็ต้องใช้เท้านะจะมาขี่เข่อไม้กวาดในโรงเรียนเดี๋ยวโดนด่าแน่เลยนะตอนนี้ยังไม่มีไม้กวาดเลยนะจ๊ะเลเวลล็อกนะนี่เสียงอัฟเฟอร์พับซิลเดนเล่นอะไรกันพวกพัฟเฟอร์พับนี่เราก็อยู่พัฟเฟอร์พับเหมือนกันเลือกอยู่แบบบ้านชิลคือตอนแรกที่เล่นในเว็บอะในเว็บจะละเอียดกว่านะคะถ้าสมมติว่าใครอยากรู้ว่าตัวเองอะแบบโดนคัดสรรว่าเลือกบ้านไหนอะในเกมอะยังไม่ละเอียดต้องเข้าไปเล่นในเว็บของ Hogwarts Legacy อะในเน็ตอะในเว็บอะมันจะแบบคำถามแบบเหมือนเชิงจิตวิทยาเยอะมากๆอะแล้วมันมีหลายคำถามมากเลยค่ะแล้วมันก็จะละเอียดกว่าแล้วออกมาว่าเราอ่ะได้บ้านไหนอะไรแบบเนี้ยแต่ตอนเล่นในนั้นน่ะเก่ารัดได้ Glad you could make it. Lucan's just over there. Revelio. นี่ต้องไลฟ์ป่ะ Lumos. กดอะไรนะลืม Reparo. Accio. Revelio. Accio. Reparo. Lumos. Leviosa. กดทุกคาถาฉันกดเป็นมั่วฉันกดทุกคาถาเลย I've always said that travel broadens the mind. Reparo. Accio. Lumos. Leviosa. Reparo. Can I help you? สวัสดี Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I Another one coordinateบอกวิ่งกันลิ้น duels, ห้อย crossed ones, a dueling club of sorts. ขาลากอ่ะ It's invitation only, เด็ก so โรงเรียนนี้ you ถ้า must เกิด have ไม่ใช่ really โรงเรียนเวท impressed มนต์นี่ Sebastian. ขาน่าจะเป็นกล้ามทุกคน I'm flattered to hear that. Sebastian's not a bad duelist either. Imagine it's quite something to see the two of you duel. How does cross wands work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize. Interested? Of course. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in crossed ones, you can duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along, or duel alone. So, care to step into the ring? Get me in the ring. Spectacular! Let the fireworks begin!
will make you regret signing up. เฮ้ยเดี๋ยวกันยังไงกดไงนะลืมวิธีการจะมาดวลเดี๋ยวยังเล่นเมื่อวานยังไม่จำไม่ได้เลยวันหนึ่งเล่น3 เกมอ๋ออย่าระดับนี้แล้วเป็น Expulso! I'm the one! Expulso! นี่ไงอย่าระดับศาสตราจารย์มักกอนเกาเลยนะลอยไปก่อนเลยมันไล่เวทมันไล่ช้าจัง Act like a winner! นี่ไง What to do? Nice work. Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school champion. Brilliant. Count me in. I shall. In fact, the second duel is ready when you are. And as a fully initiated member, you now have access to the official Crossed Wands training dummy. Very good way to master spell combinations. Come and see me and I'll set it up. Again, congratulations on your first Crossed Wands victory. Well fought. Hope to see you back here again. เรียบร้อยวินทูลาวต้องสองรอบเลยเหรอสวัสดี Next time you need a partner for Sebastian. Crossed Wands, don't hesitate to call on me. Glad you're มัน back. แข่งรอบที่2จัดมาปอมปะดัว Hello, Lucan. Is the next round of Crossed Wands all set? Why, yes it is. I've got a great match lined up. Ready for another round? I'm ready I'm ready. Let's do it. Brilliant. Are you dueling with a partner? partner เซบาสเตียนแล้วกันเซบาสเตียนนี่น่าจะเก่ง Yes, เฮ้ย Sebastian. มี Then เข้า let's มา get to it. มันมีอะไรบุก Ready to get Another thrashed? เฮ้ย3เนี่ย Apologies in advance. โอ้โหมาท้าทายอะไรนี่มังกรเกายังนะเด็กฟอสเปลล็อกนี่น่าจะไม่รอดแล้วล่ะ Lumos. Hero. Leviosa. Act like a winner! แบบนี้แล้ว Leviosa. What am I to do up here? อย่ามา Stupefy. Leviosa. Accio. Come on. Stupefy. Accio. อย่า Stupid, you're better than that. Potato. Leviosa. Lumos. Leviosa. เฮ้
อุ้ย Oof. Glad I didn't bet on you that round. Care to go again? yes I'll give it another go. Glad to hear it. โอ้โหมันเก่งเหลือเกิน Fringo! ล็อกเป้าก่อน Accio. Leviosa. Protego. Accio. Fringo! Sendo! Protego. Accio. Leviosa. Stupefy. อย่ามายุ่งกับฉัน Leviosa. Accio. There goes my way. Stupefy. Fringo! Protego. Accio. Is that all you've got? Leviosa. That's great. Stupefy. What am I to do up here? Are you quite finished? Sendo! Accio. Take Defendo! Leviosa. Accio. Fringo! Accio. Leviosa. Kindly set me down. I do prefer the ground, you know. Accio. Protego. Stupefy. นั่นแหละเพื่อนช่วยหน่อยเร็ว Leviosa. Stupefy. แพ้แล้วมันแพ้แล้วเหลือคนหนึง Fendo! รออยู่กับวันนี้Protego. เอาปืนไปGlad I didn't bet on that round. Bravo. โอ้โหว่าจะชนะ You did indeed. วัน The นี้ other คุณบานา duelists น่า have นะ already taken notice of บานา you. น่าบอกฉาก But สู้ after นี้ that คุณ last คุณ round, they'll really have it in for you. You'd better keep practicing if you want a chance at winning, or at least surviving the next round. I'll let you know when we're ready. Hope to see you then. ฉันเป็น The next round is for all the ศาสตราจารย์ gobstones, มา so ก่อน to นัก speak. เกาเลยนะ โอเค คอมพิวต์โปรเฟสเซอร์เวทก็ยิ่งใหญ่อลังการเยอะแยะมากมายนะครับต้องอันนี้ก่อนต่อไปเนี่ยวาร์ปตรงไหนเนี่ย อันนี้ก็เล่นไปแล้วนี่ไงปักทีสเหรอ Hello, Lucan. May I use the training dummy? Of course. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice. Ready to have a try now? That would be wonderful. Be sure to cast all your spells before the dummy lands. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. That was something. You'll get it. Accio. คืออะไรอ่ะ Next time, perhaps. Revelio. That was something. คืออะไรอ่ะ งง เขาให้ทำอะไรนะ Accio. Leviosa. คือเรามีแค่นี้แล้วเราจะเอาเราจะพักพีชยังไงอะ
คืออะไรเนี่ยงงมากเดี๋ยวสวัสดีคุณยูริอัสบอกนึกว่าใครมาเรียกคำพันคืออันนี้ทำยังไงอ่ะ Lumos. แล้วหลอดสีฟ้าๆคืออะไรอ่ะ Repair it. Leviosa. Accio. Leviosa. โจมตีต่อมันดีเลย์อ่ะมันตีต่อเนื่องยังไงอ่ะเพราะว่ามันโหลดอ่ะมันโหลดอยู่อ่ะคือมันโหลดไงสกิลอ่ะเห็นยังเนี่ยกดใช้แล้วมันโหลดแล้วมันสะบัดไม้แล้วเราจะต่อเนื่องยังไงเนี่ยมันไม่เห็นใช้เลยไม่เห็นตีเลยงงมันโหลดสกิลอ่ะโอ้โหกว่าจะได้ต้องกดหน้าด้วยไม่งั้นไม่ยิงอ่ะโอเคมีคนบอกต้องกดหน้ามันต้องกดหน้าด้วยอ่ะมีหน้ากดR2 แล้วมันยืนแล้วมันขนนกทำไมก่อนเรารู้สึกว่ามันไม้มันยิงช้ามากเลยมันเหมือนระบบมันดีนะแต่ก่อนเรารู้สึกว่าการยิงไม้ของมันมีดีเลย์แบบดีเลย์เหมือนยังสู้คือมันเอาระบบโซมาใช้อะระบบพวกดักโซเดมอนโซบัตบอลอะไรพวกเนี้ยแต่มันระบบการยิงไม้มันยังแบบเหมือนไม่ทันปุ่มอะเหมือนเรากดดักโซอย่างเงี้ยเวลาเรากดฟันมันจะแบบปุ่มมันจะเร็วมากอะเอ็กปุ๊บกระโดดเลยอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่อันนี้คือกดไปแล้วอะเพิ่งจะไล่อย่างเงี้ยแล้วพอเรากดซ้ำๆไม่ได้ด้วยมันกดซ้ำๆไม่ได้ด้วยมันต้องแบบสงสัยต้องกดจังหวะอะไรอย่างงี้ป่ะอ๋อโอเคเอ้ยไปไหนเนี่ยเดี๋ยวนะเราต้องล็อกมันเพื่อนตอนนี้เราจะเป็นแม่มดกับเขาได้ไหมเนี่ยเอายิงให้มันโดนสิอันสุดท้าย Nicely done. โอ้ย I'd say that's enough practice. You looked เห good มือน out ไม้ there. มันไล่แบบดีเลย์กว่า I say better to discover one's weaknesses ในเกม during ดักโซ practice เวลาเรา than ฟัน during a เรา duel. ไล่เวทหรืออะไรเงี้ You'll ย be มัน a จะเร็วมาก fearsome challenger now.
ไม้นี่บางครั้งกดแล้วมันก็ยังแบบหมุน Assignment's all เหมือนมัน finished. จะมีเหมือนต้องแกว่งไงมันก็อาจจะแบบดีเลย์ตอนแกว่งไม้อะไรอย่างเงี้ยตวัดไม้อะมันก็อาจจะแบบมีช้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยป่ะผ่านแล้ว อาจารย์ให้มาก็ไกลมากนี่โรงเรียนจะมืดแล้วเนี่ยยังไม่เสร็จอะไรสักอย่างเลยสวัสดีคุณณัฐพลคุณสมชายผ่านแล้วดูท่าแล้วการเรียนวันนี้น่าจะไม่รอดแล้วล่ะเตรียมตัวตกชั้นเรียนแน่นอน เตรียมตัวตกคลาสโดยอาจารย์เขียนใบแดงต้องติดรอแน่เลยดูจากท่าทางมันจะใหญ่อะไรกันขนาดไหนเนี่ย Heard you're defending Hogsmeade against trolls. Might some kind soul help me? วิ่งตั้งแต่กลางวันยันกลางคืนน่ะคิดดู มาแล้วค่ะ I trust Mr. Brattleby was able to accommodate. I finished all of the tasks you gave me, Professor Hecat. Glad to hear it. Then you should ที be นี้ ready สอน to ฉันได้ learn หรือยัง Incendio. ฉันอยากจะรับรู้ Professor? Yes. I'm Kata, sorry to yang say, bang la. I visited enough careless colleagues at St. Mungo's to assure you that fire is a fickle servant. Your spellcasting has impressed me thus far, but please maintain focus. I would rather we not end today's lesson with your robes aflame. Let us begin. And remember, focus on the proper wand movement. Concentrate and keep เอา your อีก wand แล้ steady. วเอาอีกแล้วนี่แหละมันจะช้าตรงตวัดไม้นี่แหละเอาไงต่อคะอาจารย์ Good work. ใส่ไว้ไหนIncendio. เฮ้ยโต๊ะอาจารย์ไม่ขอโทษค่ะ Excellent defensive skills. โอเค Getting it. Keep at it. And do try not to incinerate yourself. Leviosa. Incendio. Setting things ablaze is certainly cathartic, isn't it? โอเค ได้หาไฟลุกมา ไฟมันลุกโชน โรงเรียนไหม้แน่นอนนะจุดนี้ อ้าว If only a new student were to help me with my เจ้าแห่งการทำลายล้าง โอ้โห ไกลมาก ขึ้นเหรอ ขึ้นอีก แล้วคือแบบอยู่กันไกลมาก อาจารย์นี่อยู่กันแบบIncendio. จานไกลเกิน โ
You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. นั่นน่ะจุดไฟได้ปะ Incendio. ไม่ถึงเป็นเรายังเป็นไฟกากๆอยู่จุดไม่ได้ไฟแบบระยะประชิดโอเคปะมาแววนี่กลางคืนแล้วเนี่ยวิ่งเรียนตั้งแต่กลางวันยันกลางคืนthere you are. นี่เช้าแล้วเหรอวิ่งกันจนถึงเช้าเลยนะจุดนี้ Hello, sir. You'll be pleased to อาจาร know ย์ that คะ I หนู worked ยัง on ไม่ my ได้นอนเลย defensive ค่ะอาจาร magic ย์ with Professor Hecat. So I hear. She tells me you've taken rather well to your new wand. You must continue to วิ work ชา with ดา her ร์กเม and your จิ other ก professors ของ to improve อา your จารย์เมื่อกี้ skills. ผู้หญิง That said, I don't wish to postpone our visit to the library any longer. So, shall we proceed? แบ็คเมจิก Fig! หรืออะไรทุกอย่าง I have work for you. Hey. Come. Headmaster, I'm with a You'll student and my come schedule. Your schedule will wait indefinitely, Oh, as will don't your laugh, student. I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. My office, 5 minutes. โอ้โดนไล่ไปที่ออฟฟิศ That man is exasperating. Unfortunately, our trip to the restricted section will have to wait a bit longer. But, Professor... We have no choice. It would be unwise to provoke our illustrious headmaster further. I shall find you when I've completed whatever toils I must endure. Sebastian mentioned sneaking into the restricted section. Perhaps he'll have an idea. วิ่งไกลมากเจ้าเซบาสเตียนนี่เขาอยู่สลานเชียนั่นไงสวัสดี Sebastian, there you are. There you are. You promised me an explanation for what happened in the Three Broomsticks. Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about? I've never even met him. Perhaps he mistook me for another student. If you say so. I won't press you now, but you will have to tell me what's going on at some point. You might need me. So, why were you looking for me? I need to find something for Professor Fig, but it's in the restricted section of the library. He can't get it himself? He was called away by Black at the last moment. I suppose I could wait to get a note from him, but... You want to show some initiative. Precisely. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section. And I am. Meet me outside the library tonight, and tell no one. Thank you, Sebastian. I'll meet you later. ฉันเป็นเพื่อนกับเซบาสเตียนเพื่อมาแล้วเซบาสเตียน See there? That's the door we need to reach. And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner, so don't let them see us. Understood? I can be แล้วทำยังไง sneaky. เนี่ย Let's go. Hold on now. There's a spell you should know. The disillusionment charm. Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light, just as long as you keep your distance and stay quiet. You mean I'll actually be able to turn invisible? Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive.
And spells are free. Give it a try. เอาอีกแล้วไปได้สเปลใหม่มาอีกแล้วแล้วต้องยังไงสนีกเหรอโอเคแล้วเพื่อนอะเพื่อนอยู่ไหนอะเพื่อนเราต้องลงล่างนะเราต้องสนีกแล้วล่ะ I'll be quieter than a jobberknoll. ระดับแบตเตอรี่ต่ำอีกเขาไม่เห็นเราเปิดประตูเลยเหรอเราเปิดหน้าด้านขนาดนั้น Librarian's still here. Quick, behind the bookcase. โอเคโอ้ย You told me the librarian would be gone by now. I said usually, but it'll still be all right. Do you see her desk behind me? จะรอดไหมเนี่ย The key is in the drawer of that desk. Now, here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw her away. You focus on getting the key. I'll meet you outside of the restricted section. You distract, I get the key. Understood. I said I'd get you in, and I always keep my word. Trust me. ก็ให้ฉันไปเอากุญแจยังไง Is someone there? Is that you, Pete? Is some... I knew I heard someone. Out with โดน you! จับแล้วโดนจับแล้วอะไรเนี่ยฉันอุตส่าห์สนิกอย่างดีเอาเพื่อนเราต้องให้ป้าเราต้องทำอะไรอ่ะ Is someone there? Is that you, Peeves? ไปเร็วป้าไม่อยู่แล้วเอ้ย get the key กดไงอ่ะป้ามาแล้วกดไงอ่ะกดเอาคีย์ยังไงกดขึ้นป้ามาเลยฉันหยิบกุญแจกดอะไรอ่ะจะรู้ไหมเนี่ยไม่เห็นมีให้กดหยิบกุญแจเลยอ่ะหยิบกุญแจดิสี่เหลี่ยม Here it is. Better not be a student. The โอ้ยโดนจับได้ place for larking about. Out at once. มายุงเข้าห้องแป๊บนึงจะสู้กับยุงอยู่เนี่ย
เอาไว้อีกโดนตัดคะแนนบ้านด้วยเหรอตัดเหลือ0นั่นนะจนเนี่ยหัวจะปวดIs someone there? Is that you, Peeves? Ôi. Oh, that wasn't so difficult after all. Now, to find that book. Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say. เฮ้ยป้าตามมาแล้วเนี่ย Ghost, don't let her see you. เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้ยเดี๋ยวตัวอะไรไม่รู้เข้าห้องแป๊บนึงมันแรงเลยไม่รู้อ่ะมันบินเฟี้ยวไปเฟี้ยวมาขอให้เบนความสนใจป้าสวัสดีคุณมูมินะสวัสดีคุณสมชายนะโอเคยังไง We must remain unseen. Oh, that one's charmed to look more useful than it is. เป็นความ It's สน fooled ใจ me ป้า twice. Never judge a tome by its cover, I say. Ghost, don't let her see you. Oh my gosh เฮ้ยเดี๋ยว Sure, you'd be wise to get out of here. It's not safe for young mortals. โอ้โหผีขี้ฟ้องนะจุดนี้เจอผีขี้ฟ้องอีกสวัสดีคุณอาร์ตนะเจอป้าแล้วยังมีผีบวกรวมกันอีก Silent as a
ป้าและผีขี้ฟ้องรวมกัน หัวจะปวด It's fooled me ป้า twice. มาแล้ว Never judge a tone by its สนใจ cover, ป้า I ไว้ก่อน say. Ghost, don't let her see you. Should be in the clear now. No need for us to be skulking about. So what is it you've been looking for? I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Because Merlin knows everyone. Why do you think you'll find a cure in the restricted section? Does the Hogwarts matron have nothing that can help Anne? No, we've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's. But I can research on my own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're after. Which is what, precisely? I'll know it when I see it. You're being awfully cryptic. Leviosa. เจอป้าแล้วยังเจอผีขี้ฟ้องอีกหัวจะปวดไงถึงแล้วยัง Who have we here? Sebastian Sallow and his new little friend. Out exploring where they shouldn't be. Naughty, naughty. You'll get caughty. Peeves, don't I'm going to tell. I'm going to tell. จะไปฟ้องเพื่ออะไรเนี่ย Oh, blasted Peeves! I've got to stop him, or at least get to the librarian with a good excuse for all of this. Wait, I don't want you getting into trouble for me. I have a way with the faculty when it comes to disciplinary matters. Besides, I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search. Now, where's that damned poltergeist got to? I know just the spell to repair this armor. Repair. Reparo. ต้องอีกเหรอคือกลายเป็นเพื่อนไปแล้วเหลือเราคนเดียวแล้วเพื่อนๆ Of course. Traces of ancient magic. There must be more to this room. That's it.ไปลงไปจนสุดมีห้องมีห้องอะไรไม่รู้เข้าไปเลยไหมReparo.
I need to wake up that rune over there. จะเวกอัพยังไงอะI wonder if I can hit the rune with a spell. แล้วรุ่นสเปลอันไหนเนี่ยลืมไปแล้วเนี่ยตอนนี้ใส่ก่อนข้างหน้าต้องมีภัยอันตรายอย่างแน่นอน Revelia. ทำไงอ่ะเดินไปตายแน่นอนไม่ยิงธรรมดานี่แน่ชาวบ้านเรียกโง่ไงจะใช้พลังโอ้โห Not surprising. Guards at the ready.ได้ไงเนี่ยเราใช้ได้ไงอ่ะโอ้ยเดี๋ยวแล้วเราใช้ท่านี้ได้ไงเนี่ยงงกินน้ำลมไฟลายมั่วไปหมดดินน้ำลมไฟอะไรใส่หมดโอเคปะหัวทิ่มหัวจะทิ่มจะเอาปะล่ะมาไม่นานหรอกคุณสมชายเรื่องไม่นานหรอกสวัสดีคุณสมชายนะคุณน้อยก็ผมดูซีรีส์แล้วต้องกลับมาเล่นเกมนะเก็บรายละเอียดอีกรอบคือเล่นครั้งนี้ต้องอ่านเอกสารทุกชิ้นนะดูอะไรอ๋อรัดออฟอัดสวัสดีคุณพิมพ์นะแล้วเราจะไปยังไงอ่ะเราต้องยิงแบบแล้วมันจะต้องขยับให้มันยากเย็นให้มันสะพานให้มันเปิดก็เปิดไปเลยก็ไม่ต้องมี
คืออะไรเนี่ยโอ้จะผ่านไหมเนี่ยเราต้องยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็ยิงอีกอ่ะแล้วก็ยิงเข้าไปหัวจะปวดไปยังไงเนี่ยขอให้กระโดดโธ่หัวจะปวดจริงๆเอาแกIncendio.อะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยNearly there. Best keep my wits about กระโดด me. ไปก่อนแล้วอะไปเลยอุ๊ยโดนไปก่อนโอ๊ยIncendio. Potato. Incendio. Accio. โอ้ย Incendio. Accio. Incendio. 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 Accio. Potato. โอ๊ยตาย Oh my god เอาใหม่ตายเบยเพื่อนเวทกากๆอย่างเราจะเอาชีวิตรอดได้ไหมเนี่ยเอาไหก่อนเลยหายไป Potato. Stupefy. โ
กระถาไฟนี่คือแบบไร้สาระมากเลยอะกระถาไฟเนี่ย Incendio. Incendio. กระถาไฟคือต้องกิ้งเข้าไปใกล้ๆแล้วใช้พระเจ้า It is a book after all. ไม่น่ารอด ไม่น่าเรียนเวทมนต์รอดแน่นอนอย่างเราเนี่ย น่าจะโดนทหารกากๆตัวกากๆตีตายตั้งแต่เริ่มแรก เด็กฝนลงมาให้ชาวบ้านหน่อย มีพลังขนาดนี้แล้วไม่ต้องฟื้นฟูป่าแล้วอย่างเงี้ยไม่ต้องพัฒนาป่าแล้วพัฒนาพ่อมดแม่มดดีกว่าคุ้มกว่าเยอะ You wanted to see me? Headmistress Fitzgerald, Professor Rackham. Miss Isadora Morganach, welcome. Professor Rookwood, Professor McCaw. We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad. Especially in light of your unusual situation, starting as a 5th year. As it happens, I was also admitted to Hogwarts as a 5th year. I've never heard of another like us. Miss Morganach, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild, but it was certainly real to me. It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too. But we have never known of another who could. I don't understand. What are they? The whispers or traces that appear when a particular form of ancient magic is wielded. Ancient magic? Few are capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. But let us not get ahead of ourselves, Miss Morganach. Before I can train you to wield such magic, you must first master all that Hogwarts has to offer. A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must be wielded by a select few. As such, we ask that you not speak to anyone about what we have discussed here today.
ล่วงรู้ความลับอะไรบางอย่าง Sebastian. Sneaking in the restricted section again! I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster. But that being said, Peeves informs me But that you don't didn't come alone tonight. ก็ต้องช่วยเพื่อนนะ If someone เพื่อน has เขาสายพา coerced เรา you, มา I would have you tell me. You're a bright boy. Don't waste this. บอกไหม there was nobody else. I came alone. โอ้โหหล่อจัด Oh, Sebastian. What will your uncle say? โอ้โหเซบาสเตียนหล่อจัดเลยอะมาคนเดียวอ้อจะหล่ออะไรขนาดนี้เนี่ย ปกป้องเพื่อนด้วย ไปไหนเนี่ยแล้วเซบาสเตียนไปไหนแล้วมันต้องออกจากที่นี่ใช่ไหมเซบาสเตียนเป็นคนดีอ่ะไม่น่าเลยเรามองนายผิดไปเราเห็นนายอยู่สลิธีรินไงเราก็เลยคิดว่านายน่าจะเป็นคนแบบชั่วช้าสามานนิดนึงแบบบ้านรวยเราชอบชั่วช้าสามานอะไรเงี้ยชอบกลั่นแกล้งผู้อื่นไม่น่าเชื่อจิตใจหล่อเฮ้ยเพื่อนจิตใจดีอ่ะYou cannot be serious. Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's... Ah, Fig. You have a visitor. I'll see what I can find out. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section, as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive. Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory?
In the second, they were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. Now I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. เสร็จแล้วไงต่อคะเดินยิ้มกรุบกริบตลอดเวลาเลย Meet me in Lower Hogsfield as soon as พวกเธอนี่นะสรรหาเควสมาให้ฉันเยอะแยะวาร์ปได้ไหมขอที่วาร์ปได้ไหมเราต้องไปก่อนด้วยนะคือเราต้องผ่านตรงนั้นก่อนนะเราถึงจะวาร์ปได้นะเพื่อนๆถ้าเราไม่ผ่านตรงนั้นเราจะวาร์ปไม่ได้นะ Professor Fig and Weasley have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom.แบบมันจะใหญ่อะไรกันขนาดไหนเนี่ยเจ้าช่วยเอาในโรงเรียนก่อนนอกโรงเรียนอย่าเพิ่งไปสนใจก่อนเนี่ยแค่วิ่งเข้าเรียนยังวิ่งไม่ทันเข้าเรียนเลยโอ้โหเข้าเรียนนี่ยังไม่ทันเข้าเรียนเลยบอกได้เลยเนี่ยIs she growing Punja's onion again? Good morning, Professor Garlick. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here. You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Oh, hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. We do look forward to growing together. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bulb. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. มันเด็กกรีดร้อง Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. กด X จะตกแตกเลยอะ Quickly, place your mandrake in the new form and cut down the soil.
เด็กลงโอเคหัวจะปวด The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. ย้ายเป็นเด็กย้ายกระถางเป็นเด็กกระถางซ่อมให้เหมือนเดิม I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Now, for our next task, we'll be planting dittany at our potting tables. You can all get started. I need to have a brief word with our new student. I wonder if hippogriffs like knotgrass. Yes, Professor? Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the Magic Neep. Wonderful. A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Let's see how to balance my star thistle arrangement. Niffler's fancy or roses? Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion, as you all should know from Professor Sharp's class. บุกลงไปเหรอไปต่อ Well done! Once it can be คือปลูกลงไป harvested, dittany will be แล้วก็ ready ทิ้ง to ไว้ use in Wiggenweld potion. สามารถทำแบบพวกโพชั่นได้เอาไปทำโพชั่นได้สวัสดีคุณวี่นะ Introduce ที you นี้ to ย้ายมันเด็ก different ไป sort กระ of ถางใหญ่ flora, ขึ้น the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Now remember, a wand is not a trowel. เฮ้ยเดี๋ยวเอาให้ขึ้นบน Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping cabbages. Nice work in defense against the dark arts, by the way. Excuse me? Your duel with Sebastian. And he's good. Thinks he's really good. But you outright เรา slaughtered จะ him. วิ่ง It was brilliant. แผนที่มันจะให้เราวิ่งวนอ้อมเพื่อ Here we are. Home of the Chinese chomping cabbage. นี่เหรอ Go on. Grab a few of those Chinese cabbages. chopping Just cabbage. mind your fingers. Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest. ไงต่อเก็บให้หมดเลยแล้วกันงกมากOL1 Look at that. They'll chomp on anything they can get their mouths on. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Did save her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters. Vicious little bastards, aren't they? My kind of เล่นสาย plants. ปลูกพืชดีก Not ว่า like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that just have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but... Well, imagine that wasn't a dummy.
Trust me, Leander. I was imagining it the entire time. You were? I mean, of course, you're, not someone to be trifled with. I see that. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Take your time. I'll see you back in class. วันนี้เก็บอะไรเก็บหมดงกไงงกเฮ้ยไปทางไหนเนี่ยเดี๋ยว That helpful reminder. The best time to plant a seed is last season. The second best time is now. I attended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. แบตจะหมดลืมแบตนะเพื่อนๆเดี๋ยวเอากระจายแบบนี้โอเคเรียนพืชแล้วทำไงต่อช่วงแรกก็จะต้องเรียนเป็นคัดๆไปเนาะไปโอชั่นBe auras or someone from the ministry guarding the school after the incident in Hogsmeade. Professor Black would never allow that. It would make him look completely incompetent. เรียนโพชั่นค่ะ Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught เป็น at ญา the ติ school. ศาสตราจารย์สเนป As ปะเนี่ย fifth years, you will be required to reach new heights เป็น of ญาติ both ศาสตราจารย์สเนปหรือ discipline เปล่า and ดูทรงแล้ว intellect. You will begin this term by brewing a Wiggenweld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wiggenweld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wiggenweld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. โอ้โห โอ้โห มาเป็นครกเลยณจุดนี้ Use a strong, even motion when crushing your ingredients. บดเข้าไป Please be meticulous when adding powder to your potions.
One errant sneeze could be disastrous. ติดคนอีกโอเคอาจารย์ไปดูของหนูซิเป็นไงบ้างคะหนูเพิ่งทำวันแรกแล้วมันเป็นน้ำอะไรอย่างนั้น I see most of you have not forgotten how to stir. ทำไมคนนั้นน้ำมันได้ไหม Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippins, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain and will require you to be a bit more คือมันเหมือนมีแบบ resourceful. บาง Come and see me when you've finished brewing. บางส่วนที่แบบเหมือน And we'll see if it was เราสามารถเอา skill or พืชไป luck ปลูก the first แล้วเอา time พืช round. ตรงนั้นมาทำยาอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยนะ My parents considered keeping me home from school this year after the rumors of a goblin rebellion. Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? He did say that. He wants me to get more ingredients to brew another potion. Brilliant! You, my friend, have been presented with an extraordinary opportunity. I'm Gareth, by the way. Gareth Weasley. Bit of a prodigy with potions, if I do say so myself. Pleasure to meet you. Wait, are you related to Professor Weasley? She's my aunt. Keeps too close an eye on me for comfort. Ugh. But she can't be everywhere. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. I'll get you the Fwooper feather, as long as you're certain Sharp won't miss it. I assure you he won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. A well-prepared ritual. Theater หยิบมาแล้วยังไงต่อออกไป Remember, precision is key when brewing potions. Here's the Fwooper feather you wanted. Brilliant! Thank you. This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Edurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished. กลับไปที่โต๊ะ Proficiency in potions are two things that cannot be rushed. Have patience and be thorough. ก็มีอยู่อันเดียวอ่ะนี่ And now we add the mallow sweet, and that's odd. What's happening? Wait, it's not supposed to. Ah! Oh! Get it! Again. Oh, what is that? Dragon Dunk! What happened? Well done, Gareth. What now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor.
Again, Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well. I brewed an Edurus potion, as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. I'm sorry, Professor. I was merely trying to help a friend. Taking responsibility for one's actions does go a long way with me. I shall assume that you've learnt a lesson. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. เพิ่มพลังของตัวเองได้สงสัยต้องปรุงเยอะๆแล้วเพราะเรา A เล่น rare กากมาก occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various เราเล่น ingredients, กากมาก you should gain an understanding of the ingredients เราเลยต้อง themselves. อาศัยการ Pay particular น้ำ attention ยา in herbology. สายปรุงยา The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. โอเคเรียบร้อยวันนี้ยังเรียนอยู่เลยอ่ะโอ้โหโอ้โหดูทางก่อนโอ้โหวาร์ปไงก่อนเนี่ยอันนี้ได้ไหมอ่ะHow nice to see you, my young friend. ทางมันจะโอ้ยทางไหนเนี่ยไม่มีไม้กวาดแต่มันทรมานมากเลยนะคาดไม้กวาดต้องมาแล้วนะมันไม่ไหวอ่ะอาจารย์มันโรงเรียนก็ใหญ่มากคาดไม้กวาดต้องมีแล้วล่ะอาจารย์มันต้องมาประมาณวันที่2แล้วล่ะได้อะไรไม่รู้เก็บให้หมดไปก่อนเธอมาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ยเรารู้ไหมว่าฉันไม่มีไม้กวาดฉันยังไม่ได้แล้วอยู่ข้างล่างแล้วแผนที่พามาข้างบนหัวจะปวดไม่มีไม้กวาดแล้วอยากจะร้องไห้ไม้กวาดต้องมาได้แล้วนะไม่ไหวนะอย่างนี้ไกลมากจุดเช็คพอยต์บ้านเนี้ย
Off on another adventure, are we? Accio! จะอยู่อะไรไกลกันขนาดไหนเนี่ยวิไก่ Levioso! ไก่ลอยฟ้าวิแกะลอยฟ้าป่ะทำไมแกะลงไปนอนอย่างนั้นนะนอนแบบเหมือนหลับอ่ะ I should investigate. รู้แล้วเดี๋ยวก่อนนะนี่อะไรเนี่ยฟักทองยักษ์นี่คืออะไรเนี่ยยิงได้ไหมได้นี่Revelio. อ๋อออกมาทางนี้โอเคถึงแล้วเนี่ยไกลมาก Not sure how I'd fare. It is good to see you, my friend. Hello, Natty. How are you? I'm well, thank you. I was there, and I saw what happened with Rookwood and Harlow, the 3 broomsticks. I have been worried about ลอง you. เทสไงว่ายิงใส่ไก่แล้ว If you ไก่ don't มัน mind จะ my ลอยไหม asking, why were they looking for you? They want something that Professor Fig and I found at Gringotts. When were you at Gringotts? Just before we came to Hogwarts. In fact, it's why I was late to the sorting ceremony. A portkey brought us there after the dragon attacked our carriage. What on earth? There's one more thing. It's a bit odd, if I'm honest. Professor Fig says I have a rare connection to a powerful form of ancient magic. What does that mean? I'm still learning, but I can see traces of it. And I've cast magic I can't otherwise explain. I know that's a lot to absorb. It is. And I will have more questions. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us, to all of us. Which is why I wanted to speak to you. Everyone has been talking about you defending Hogsmeade from that troll attack. And I shall never forget watching Sorona stand up to Rookwood and Harlow in the 3 broomsticks. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matibili land. I am not going to sit by and watch them destroy my new home.
Good. Rookwood and Harlow are a dangerous pair, and you should know that Rookwood is in league with Ranrock. I had heard they were seen in Hogsmeade together. All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right. But how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Be on your guard. I beg your pardon. How dare you threaten me? What's going on here? You for some assistance? Hello? Can I help you? Oh, thank goodness. Yes. My name is Grace Pinch Smedley. Of the Bath Pinch Smedleys? I was hoping someone would come along soon. I was about to defy my father's wishes and would never have forgiven myself. You see, I need to retrieve something from the bottom of the lake. Might you be the one to help me? Diving into the lake sounds like an adventure. Tell me more. Splendid! Precisely the response I'd hoped for. What do you need help retrieving? Years ago, my grandfather, who fancied himself quite the astronomer, set sail from Hogsmeade Station for what was meant to be a quick stargazing cruise with my grandmother. They never returned. I'm so sorry. What happened to them? We can't be sure. We only know that neither they nor their boat made it back to shore. They were presumed drowned. Father was so distraught that he forbade our family from setting foot on or in the Black Lake ever again. A treasured family astrolabe vanished with them that night. If you could dive down and retrieve it, I may be able to bring my father some peace. It sounds dangerous, especially for something of mere sentimental value. I understand. But I'd be forever grateful. Of course, you may discover much more than the astrolabe. Anything else you found would be all yours. I've cross-referenced the vessel's last alleged location against the lake's topography, depth charts, and tide schedule. My best guess is that it's just over there, about a furlong from the dock. It would be wonderful to have my grandfather's astrolabe back. I do hope you find the astrolabe. It would mean so much to our family. It sounds as if her astrolabe is just northeast of the dock. I should dive down and see. ต่อไปตามในเรื่องก่อนดีกว่าไหม They must have come this way. Think! I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to... Victor Rookwood don't give a dox's nip back your time. Oi! Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. A student? You can't be... Enough out of you. Leave her alone. Stupefy! Your life ends here. Shame. Going after my child! Tell Rookwood to find him himself. No! I should...
I'll watch the light go out of your eyes. เด็กฟิวไกด์นิวแอนิวีไทย Oh, I'm gonna take up this. We can hold them off. I'm not going anywhere with you. You'll take this student off of my dead body! Incendio. Don't sit there to get out of this alive. What have you done? I'm just warming up. Accio. Incendio.ป้ามันมีสีแดงๆอีกอ่ะนั่นมันมีอีกอ่ะแล้วมันอยู่ตรงไหนเนี่ย Tango! Learn that in first year, did ya? Leviosa. Head in the clouds, this one. You haven't got a prayer. And I haven't even had my tea yet. Potato. Production. And it's just... สู้ไม่ได้เนี่ย Production. I think that one hurt. Expulsion. Potato. You were foolish to fight me. โอ้โหจะเอาอะไรไปสู้ก่อนมันยิงบาเรียเราทำอะไรมันไม่ได้เลยนะเพื่อนบาเรียเราทำอะไรมันไม่ได้เลยนะไม่น่าใช่แล้วล่ะแต่มันเนื้อเรื่องจริงเหรอเนี่ยมันเก่งไปปะ I'll watch the light go out of your eyes. I'm not going anywhere with you. มันได้บาเรีย Tell Rookwood to find me himself. You having the knack at all? Release me! Knew you were still hanging up. Come on, you're afraid to fight back? That's just the beginning. Stop that right now! ผ่านแล้วคุณป้า I've never been accosted in such a manner and so close to Hogwarts. กว่าจะผ่านคุณป้า โดนหนูเพิ่งเป็นฝึกหัด2 วันเองคุณป้าจะพาอะไรมาโหดร้ายขนาดนี้ยังยิงทีละ8อยู่เลยคุณป้า Dispatch me to get to you. Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you. It's a long story, but thank you for your help. Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. You're a researcher? Nora Treadwell at your service, historian and archaeologist specializing in Merlin's work and life. Merlin? Of the legend of King Arthur? The very same. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures? These vine-covered pillars, dozens of them, all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret.
No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet? Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has a symbol in the center. That started me thinking, what if... The mallowsweet is meant to be placed at the center of the symbols. Precisely. Would you care to do the honors? We can see what comes of our little hypothesis. I brought a trunk chock full of mallowsweet with me. It's just over there by my tent. This trunk? Yes, take plenty, even if you already have some. I have the mallowsweet. Lovely. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the mallowsweet on the swell, and we'll see what happens. My word! Did you see that? The vines disappeared. What should I do now? This is uncharted territory. I am curious about these pyres. Incendio! Merlin's beard! The flames make the pyre sink. Fire หรือเปล่า I'm curious. The pyres are back where they started. Clearly, all three of these pyres are meant to be lit. Incendio! Tego! Incendio! It seems the pyres sink if you don't light the others quickly enough. โอ้โหแล้วจะควิกลี่ยังไงใช้เมาส์ใช้จอย Incendio! เดี๋ยวต้องแก้ปุ่มก่อน Pyres before finish sinking. Incendio! Merlin himself would be proud. ไม่แก้ปุ่มนี่ยากมากกดสามเหลี่ยม There, how beautiful! What a day! I can Lumos. hardly believe it. ไงคะไงต่อคะ I take it we can call that a success. We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require mallowsweet.
which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you. And do be careful out here. Now, I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and books. ได้กระเป๋าวาร์ปไปแล้วมีขนมให้กินตลอดYou wanted to see me, sir? Indeed. Allow me to introduce myself. So few students know who I am these days. Eldridge Diggory, former Minister for Magic and founder of the Aura Recruitment Program at your service. I believe you can help solve a decades-old murder, thanks to that book you found, and, in particular, its missing pages. How do you know about the book? And the pages? We portraits hear more than you might suspect, and most of us can keep a secret. So, what say you? Surely a Hufflepuff such as yourself would be inclined to help seek long overdue justice. I'll do whatever I can. Wonderful. I am pleased to have been right about you. My great niece, Helen Thistlewood, can provide you with details. She's retired now, but was a skilled aura in her day. And the unsolved murder of which I speak was her case. I often visit my portrait in her home, in the nearby hamlet of Upper Hogsfield. Shall I tell her to expect you? I shall go and see her right away. Brilliant. With what I suspect is your knack for hard work and her keen mind, both mysteries may be solved sooner than you think. I shall see you there, soon I hope. โอเคเราเซฟไว้ก่อนแล้วกันนะเขาจะปิดไฟกันหมดแล้วเนี่ย Lumos. มีใครอยู่เลยถ้าเราขึ้นไปชั้นบนนี้เราจะเห็นเพื่อนนอนไหมลองไหมลองขึ้นไปชั้นบนดูนะดูว่าเขานอนกันเห็นมีคนนอนเลยไม่เคยมีคนตกใจนึกว่าผีหลอกมันเวลาก็กลางคืนแล้วนี่ไม่มีใครนอนเลยเหรอไม่มีคนนอนเลยเหรอ ไม่หลับไม่นอนกันหรือไงเนี่ยเด็กนักเรียนโรงเรียนนี้แต่
ฮัฟเฟิลพัฟมีของกินตลอดเลยนะไม่รู้ว่าอันอื่นมีไหมอันนี้คือเดินหยิบของกินได้เรื่อยๆเลยอะมีทั้งเค้กทั้งลูกอมหันษาเนี่ยแล้วลูกอมที่กินเข้าไปแล้วเปลี่ยนเป็นนู่นเป็นนี่อะใช่ปะโอเคนะคะก็Lumos มืดกันหมดแล้วนะโอเคสำหรับคลิปนี้นะเราก็จะขอลาไปก่อนแล้วกันนะคะก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาดูแล้วเข้ามาคอมเมนต์นะคะแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์หลักของช่องกอลัดด้วยนะคะบริษัทยูโรเปียนฟู้ดจำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์คุณภาพคัดสรรเค้กโอโจไมดี้อร่อยทุกที่ทุกเวลาKC Toy ตัวแทนจำหน่ายของเล่นแบรนด์ระดับโลกทาการาโทมี่แล้วก็ Toy Limited อาร์ตทอยงานเลซินสุดอลังขั้นสุดของการสะสมของเล่นจ้าสำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย